إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. Баккъала АллахӀ Дела шех кхерчаьрций, дика хилчаьрций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамо ийман долуш болчу нахана пайда бо. Дала вовшийн пайденна хила долуш долу хӀума хьагӀ а деш, вай лергина хезаш хила долуш долу пайденна хӀуманна тӀаьхьа доцучарех дойла вай. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. صدق الله العظيم. ХӀара аят тӀе а доьгӀна, Ӏеламнаха аьлла, вай дуьнен чохь дехачу заман чохьа вай беш хила болуш болу белхаш йохк-эцар ю вай лелош дерг, ай, Делаца бина мах бу вай. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. АллахӀ Дала вайгара вай догӀмаш, вай даьхни эцна вайгара, вайна дуьхьал ялсамане лур ю аьлла. Вай Делаца бина мах бу. Вай АллахӀ Дала вай дехха кхуур дац аьлла, Дела реза волчу хӀуманна тӀехь, ай, Ӏибадатехь. ТӀаккха вай карадогӀуш долу хӀума, даьхни, иза а кхуур дац Дела реза волчу хӀуманна тӀехь. Дала вайна дуьхьал йина ваӀда ю, нагахь санна вай дехха ца кхоадахь, вай даьхни ца кхоадахь. Хьажо дезачу кепара даьхни хьаждахь, леладайта дезарг хӀокху дегӀе леладайтахь, ша шун бекхам беш дуьхьал ялсамане лур ю аьлла. И вай мах беш, вай беш болчу белхех, хӀокху аят тӀе а доьгӀна Ӏеламнаха боху: ثلاثة تجارات لا تعرف الخسارة. Кхо йохк-эцар ду шена эшам боцуш. Цхьа а агӀо хьо оьшур воцуш волу кхо йохкар-эцар ду аьлла хӀокху аят чохь. Хьалхарниг: إن الذين يتلون كتاب الله. И нах бу уьш, боху Дала, шаьш Делан Къуръан доьшуш хила болуш болу. Оцу Къуръан царна самукъа долуш, и Къуръан деза а дезаш, и Къуръан деша а Ӏамийна, лахара барам деша а Ӏамийна, цул тӀаьхьа шайн ницкъ кхочург иза Къуръан тӀехь маьӀна царна шаьш кхета-кхетарг, шайн ницкъ кхочург кхета а гӀерташ, цу тӀехь къахьоьгуш болу нах. وأقاموا الصلاة, ламаз а дан ма-деззара ламаз дан Ӏама а дина, юха и ламаз дечу заман чохь и ламаз къобал ца хилар кхоьруш, леррина ламаз деш хила болуш болу нах. وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. Да, ша делла хила долуш долу даьхнех, Дала билгалдо, ша делла хила долуш долу даьхнех, бахамех, гуш а, къайлаха сагӀина хӀума луш хила болуш болу нах. Гуш, цхьадолу сагӀа гуш дала дезаш ду, юкъара барамехь гулдеш хилла долу, масалан, цхьадолу сагӀа къайлаха дала дезаш ду, рияъех ларлуш а, хьайн шайтӀан тӀехь болх беш а, и эшош а, къайлаха дала дезаш ду. И гуш дала дезашехь гуш луш, къайлаха дала дезашехь къайлаха луш, иштта и Къуръан дешарций, иштта и ламаз дарций, и сагӀина хӀума луш къахьоьгуш хила болуш болу нах, يرجون تجارة لن تبور, церан дог йогӀийла ду хьуна боху, цхьа а шеко а йоцуш, эшамехь а боцуш, шайна са хиларе дог йогӀийла ду хьуна церан. Ай, кхана лерчу къемат дийнахь АллахӀ Дала а царна хаза нехан санна доккха совгӀат кечдина. ХӀоккхахь билгалдина Къуръан дешар, ламаз дар, сагӀина хӀума ялар. Вай декхар хӀун ду? Вай декхар хӀокху хӀумане цхьа хаза нехан санна сема тӀе хьажар ду. Хьалхара да Къуръан хьаоьцу вай. Къуръан хӀун ю? Къуръан Делан дош ду. Къуръан уггар сийлахь долу хӀума ду. Къуръанах тасавелла хила волуш волу стаг Къуръано дӀахоьцуш вац. ХӀинца хьо ойла волавелча, хьо ойла волавелча, хьо и деша волавелча Къуръан, иза Къуръано уггар хьалха хьан чохь болчарна веза хьо. ХӀусамнана елахь, да-нана далахь, йиша-ваша далахь, гергарнаш балахь, доьзал балахь, бен дац, хьо чохь Къуръан доьшу, ахь Къуръан царна герга дукха хан мел йоккху, хьо уьйтӀахь доьшуш хуьлийла, рогӀа кӀелахь доьшуш хуьлийла, хьо волчу керта баьхкина бу хьан гергара нах, массо а адамана хьо Къуръан доьшуш хьох бӀаьрг кхетча хьох безам лета. Оцу Къуръан дешаро хьан юьхь нуьре йо. Оцу Къуръан дешаро шайтӀа хьуна гена доккху. Оцу Къуръан дешаро хьуна беркат тӀедоуьйту. Оцу Къуръан дешаро зе хьуна духтуху. Оцу Къуръан дешаро хьо нийса новкъа тӀехь нисво. Оцу Къуръан дешаро Нахана юккъахьа, юккъахь, гергарчарна юккъахьа хьо барт бо. Оцу Къуръан дешаро шайтӀа эккхош ду хьуна. Оцу Къуръан дешаро хьан доьзал кхиош иман, беркат хуьлуьйтуш ду хьуна. Хьо дагардан волавелча, дуьйцуш хилла волуш волу стеган говзалле хьаьжжина, саца-саццал инзалбоккху пайда бу оцу Къуръанехь. Оцу Къуръано дийна волчу хенахь гӀо деш хьуна хиларх терра, оцу Къуръано гӀо дечу хенахь хьо лечу заман чохь гӀо до цо хьуна. Хьо каш чохь волу заман чохь гӀо до цо хьуна. Хьо махьшар майданахь, кханалерчу къематдийнахь гӀаттийначу хенахь гӀо до хьуна цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀора буьйсанна Суратул Мулк доьшуш хилла волуш волу стагана каш Ӏазап дай хир ду аьлла. Каш Ӏазапана гӀо хир ду цуьнан аьлла. Ай, каш Ӏазап духатухучарех ду аьлла Суратул Мулк дешар хӀора буьйсанна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «اقرءوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه». Къуръан доьшуш хилла лу шу, баккъала а и Къуръан кханалерчу къематдийнахьа шена тӀехь къахьегна хилла болуш болчу нахана шапаӀате хӀуттур ду шуна. Деле воьхур ву шуна цо иза. Я АллахӀ, везан Дела, гечде хьанегӀана, бохуша, цӀераш йохуша, оцу хьанегӀе гечдар доьхур ду шуна иза Къуръано. Къуръан дешалуш аьлла омра дина вайна. Хьо дийна волчу хенахь хьуна пайда беш хилча, хьо лечу заман чохь хьуна пайда беш хилча, хьан хӀусамехь хьуна пайда беш хилча, хьан тайпана тукхам юккъехь хьуна пайда беш хилча, хьан аьттон тӀехь хьуна пайда беш хилча, хьо каш чохь волу заман чохь хьуна пайда беш хилча, хьо махьшар майданахь Дала гӀатта а вина хьесап дечу заман чохь хьуна шапаӀат цо доьхуш хьуна пайда беш хилча, хьаттал АллахӀ Дала декъала да ву аьлла хьо ялсамани чу вахийтинчул тӀаьхьа, оцу ялсамани чу хьо ваьллачул тӀаьхьа, оцу ялсамани чохь хьуна пайда беш дерг ду и Къуръан. Дала дӀадеша аьлла омра дина, ахь дӀадоьшур ду, хьайна хуучу бараме ахь мел доьшу, иза ялсамани чохь дарже хьалаоьхур волуш ву хьо. Оццул боккха пайда бу и Къуръан. ХӀинца хаттар ду. Къуръана лахара барам дешар ду, лахара барам. Къуръана юкъара барам ца хиъча ца долуш долу аяташна маьӀна хаар ду. Ца хиъча ца долуш долу аяташ. Уьш муьлханаш ду? Фатихьат дешар ду, КъулхӀу дешар ду, Фалакъ, Нас дешар ду, Аятал-Курс дешар ду. Оцу цхьадолу аяташна маьӀнаш массарна а хаа дезаш ду. Ницкъ кхочуш и валахь, ницкъ ца кхочуш и вацахь, массарна а хаа дезаш. Лахара барам вай ма-хаъара шорта хӀума Ӏамадар ду. И уггар лахара хир болуш болу барам вай хьаэцча, Къуръан дешар тӀехь вай ледар хуьлуш делахь, вайна Къуръан дезар билгало яц иза. Тахана хӀо лаьтта букъ тӀехь хӀо къаьстина хӀо Нохчийчохь хӀинца тахана цхьаллиг цхьа адам Къуръан деша йиш йоцуш дац, Ӏама йиш йоцуш дац, аьтто боцуш дац. Массо а агӀо говзаллаш ю вайн тахана Къуръан Ӏамадан. Езахь исламский туьканаш ю вайна, массо а йозанашкахь охьадиллина ду вайна, хӀора юьртахь, урамехь, ден агӀо, ненан агӀо гергара нах бу вайна. Оццул доккха беркат ду и, Дала Къуръан чохь омра дина, деги, ненаги, хьайн дех, хьан доьзалан дех цӀерах кӀелхьардаккха аьлла. Вай тахана и доьзал кхиош заман чохь уггар чӀогӀа царна само яйта дезаш, царна уггар доккха беркат и Къуръан хилча, вай хӀунда ца Ӏамош ду царна вай деша? Тахана хӀусам хьаяккхича, да, нана, йиша, ваша, доьзал, царна Къуръан деша ца хаахь, валлахӀи-биллахӀи, мел доккха эхь ду иза. Деша хаар ду шуна аса дуьйцург, маьӀна хаар дац шуна аса дуьйцург. Лахара барам, хӀунда аьлча и массеран декхар долу дела. Делан и дош хилча, цунах тасавелча пайда хуьлуш хилча, инзар йоккха совгӀат и хилча, вай хӀунда ца Ӏамош ду? ХӀунда ца Ӏамадой? Дера ца Ӏамадо, оцу Къуръан тӀе дехийта езаш йолу эс, само тӀедехийтина яц вай. ШайтӀано гӀопал дина вай. Тахана ишкол, 11 шарахь ишколехь доьшучу хенахь, 11 шарахь ишколехь дешар инзар къахьегар ма ду иза. Инзар дукха къахьегар ду иза. Оцу 11 шарахь ишколехь деш, 9-гӀа классехь, 11-гӀа классехь ЕГЭ лучу хенахь мел чӀогӀа къахьоьгу дас-нанас. Мел чӀогӀа ишкол кӀетӀула дӀа а ца вахало, схьа а ца вало, некъ дӀакъевлина хуьлуш бу. ЦӀеллиг цӀа ламазан экзамене луш, Къуръан экзамене луш аьлла, цӀа маьждиган некъ дӀакъевлина гиний вайна? Адам вовшахкхетта ду аьлла. Ца гина. ХӀунда аьлча дуьнен чохь дахарехь долуш долу хӀума ша вай хьалхадаьхна. Иза деша ду, ма деша ца боху, хила деша ду иза, ЕГЭ хила еза, кхин ЕГЭ хила еза Ӏилманаш, амма бакъ ду. ШариӀатехь, бусалба динехь, эхартахь шена карор дерг хьалхадаккха дезаш ду. Хьалхара барама, и Къуръана дешар тӀехь лахара барамехьа, иццал къахьега хьовсур ду вай. ШозлагӀниг ламаз дар дара хӀокху тӀехь. Ламаза вайна ма-хаъара, аса тӀехьа вай хаза несан чӀогӀа само ян езаш ю. Вай даима дуьйцуш ду ламаз, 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 ламаз. Кхин хӀумма а ца хилча, бусалба керста къастош ду ламаз. Кхин хӀумма а ца хилча, АллахӀ Делаца деш къамел ду хьан иза. АллахӀ Делаца деш къамел ду, Аллаху акбар аьлла ламазан дӀахӀоьттуш хьо. Ахь Делаца къамел деш заман чохьа, муха дийр ду 50 шарахь, 60 шарахьа, кегийчара кхин хӀума Ӏамо йиш йолуш, кхин хӀумаш Ӏамош а долуша, ша хӀун дуьйцу а ца хууш ламазаш муха дийр ду? Ша муха до а ца хууш ламазаш муха дийр ду? Ва Далла хьалха дӀа а хӀоьттина, и шен ламаз гал ду дац а ца хууш. Дала ниъ ца кхочург тӀе ца дуьллу. Дала ницкъ ца кхочург тӀе ца дуьллу. Амма бакъду оцу Далла хаа ма хаьий, вай ницкъ кхочуш я ца кхочуш. Оцу Далла хаьа. Валлахи, биллахи, таллахи, даьхни дадо волуш волу стага, аса 100 тысяч ахча ло-кх, ламаз дика Ӏама а дина, хӀо вай молланашна экзаменаш даттийна волуш волу стагана, аса 100 тысяч ахча ло-кх аьлча, хӀо ойлахь цхьа бер дуьсур ма дац ламаз ца Ӏамош. Цхьа бер дуьсур ма дац. Ӏуьйра ламазе Ӏамадош далахь, Ӏуьйра ламазе а оьгӀур ма бу уьш, Ӏуьйкъа ламазе Ӏамош далахь, Ӏуьйкъа ламазе а оьгӀур ма бу уьш. ХӀунда аьлча вай мах бац оцу хӀуманна, хаза нехан санна а, само еш тӀедахана дац вай. Ламаз муха Ӏамош ду? Ламаз вай дукха болчара жима волчийнахь шен дегара, ненагара, дедегара, дененагара Ӏамош ду. Ламаз хуучуьнгара Ӏамо дезаш ду. И ламазехь дика кхета а кхеташ, и хьуна дика дийца а хууш, Ӏамо дезачуьнгара ахь ламаз Ӏамийна дацахь, цхьа а шеко йоцуш хьан ламазехь ледарлонаш ю-кх. Тахана массарна стопроцентный переквалификация еш ю ламаз тӀехь. Пайда бу иза. Цхьаллиг цхьаъ дӀавуллуш дац вай. Цхьаллиг цхьаъ ламаз а къобал хир дац бохуш нахана сийсаз беш дац вай нах. Цхьаллиг цхьаъ жоьжахати гӀур ву ца боху вай. Вай само йича дика долу дера, оцу ламаз тӀехь само яхьара, вайгахь шорта ледарлонаш ю боху вай. Дала оцу ламазана езачу кепара, Ӏамо дезачуьнца царна и ламаз Ӏама а деш, цу тӀехь само яр лойла вайна. Цул тӀаьхьа инфакъ, сагӀина хӀума ялар, гуш, къайлаха. СагӀина хӀума ялар вайна массарна а хаза нехан санна чӀогӀа оьшуш ду. СагӀина хӀума ялар вайна а уггар хьалха дуьнен чохь вайна тӀебогӀуш болу бала бух тохар ду. СагӀина хӀума ялар, оцу хьокъехь хьо дагардан волавелча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хьадисаш ду оцу хьокъехь дийцина. Цхьа ши малик ду боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу цхьана малико олу боху: «اللهم أعط منفقا خلفا وأعط ممسكا تلفا». Я АллахӀ, везан Дела, сагӀина хӀума луш волчун буха дисина долуш долу даьхнехь беркат де ахь, везан Дела, сагӀина хӀума ца луш, хӀуманна бӀаьрмециг олу-кх вай. Оцуьнан буха дисина долу даьхни, оцуьнан даьхнех хӀурцӀур де ахь, хӀаллакде дӀадаккха ахь иза, олу боху малико. ХӀора дийнахь шина малико доӀа до аьлла-кх. СагӀина хӀума луш волчунна, сагӀина хӀума ца луш волчунна. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يخرج رجل صدقة إلا فك الله عنه 70 شيطانا». Цхьаллиг цхьана къонахчо сагӀина хӀума лур ма яц, АллахӀ Дала цо сагӀина хӀума ярца тӀаьхьараш 70 шайтӀа дӀадоккхуш бен аьлла. Вай эгӀо гӀерташ вайна тӀаьхьадаьлла инзар доккха эскар ду шайтӀане. Кхин бен кхин бох боцуш. 70 шайтӀа тӀаьхьа дӀадоккху аьлла, ахь сагӀина хӀума еллачул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الصدقة لتطفئ غضب ربه». АллахӀ Делан оьгӀазло духатухуш ду шуна и сагӀа боху. Хьоьгара цхьа ледарло а яьлла, и Делан оьгӀазло хьуна тӀейогӀучу ахь сагӀина хӀума лахь, и хьуна тӀейогӀуш Делан оьгӀазло духатухуш ду аьлла сагӀано. Доккха хӀума дац иза? Вай даима маттахь олуш лелош ду, Делан сагӀа хьалхадаьлла олий. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ذبوا عن أعراضكم بالصدقة». Шайн сий ларделуш, Ӏалашделуш, тӀаккха сагӀина хӀума яларца аьлла. Сий Ӏалашде бохург хӀун ду? Вайна массарна а, вай гергарчарна а, вай лугӀу-кхулахь, стаг нагахь санна бӀаьрмециг валахь, и хӀума дӀахецалуш вацахь, ела езаш шен сагӀина и еллуш вацахь, шен йиша-вешина юккъехь йиг ховдлуш вацахь, вай хӀун олу цунах? Дог-Ӏаьржа ву олу, бӀаьрмециг ву олу, сутара ву олу. Сийна тӀекхийдар ду уьш. Нахе хьан сий ма дайийта боху. СагӀина хӀума луш хила. Ма хила оццул пис ма хила боху Дала вайга. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀалуш хила боху, хьан сийна тӀе нах ма кхийдийта. Хьайна вон хӀумаш нахе ма бахийта. Цул тӀаьхьа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما يستظل المؤمن يوم القيامة في ظل صدقته». Кханалерчу къемат дийнахь маьхьшар-майданахь адам гӀатта а дина, малх охьабалийна хьекхайкхош оццул халчу денахьа, оцу маьхьшар-майданахьа къонаха тӀехула ӀиндагӀ хир ду хьуна боху, дуьнен чохь цо луш хилла долу сагӀанех терра ӀиндагӀ хир ду хьуна цуьнан тӀехула боху. Дуьнен чохь цо луш хилла долу сагӀанех терра. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуй биа, валлахӀи, аьлла, Делан чӀагӀо еш пайхамара: «ما نقص مال من صدقة». Ахь луш долу сагӀано хьан даьхни эшош ма дац аьлла. ХӀинца вай тахана, масалан, киснахьа 10 эзар ахча ду, 1000 рубле хьала а даьккхина, сагӀина делча, математика агӀонгахьара сан киснахь 9 эзар дисна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан чӀагӀо йина, хьан даьхни эша ца эшна аьлла. Хьуна эшна хета, пайхамар чӀагӀо еш ца эшна боху. Хьо нагахь санна и хьайна хетарг а эшо хьо карадолуш валахьа, аса хьан киснахь долуш долу 9 эзарх хьуна эшна аьлла хеташ долу цхьа эзар дӀа а даьлла, АллахӀ Дала оцу 10 эзарнела пайда бийр бу хьуна. ХӀунда аьлча Дела ву хьуна рицкъ луш верг, Дела ву хьуна цуьнах беркат деш верг. Тахана хӀокхахьа ахь дала дезачохь кхоийна хилла долуш долу соьмо, кхана догӀа цхьа хӀума хьуна нисса а делла, иттуза хьо кхин хьоьга дукха ахча дохкийта йиш йолуш ву и Дела. Тахана дала дезачуьнга хӀокхахь сом кхоийчахь, догӀа машен да а хьаькхна, эзарза охьадилийта йиш йолуш ву и АллахӀ Дела. Рицкъ Делан карахь ду. Дала вайна луш ву, вайгахь долчунах беркат деш верг АллахӀ Дела ву. Цундела ницкъ кхочу барамехьа, оцу сагӀа даларна тӀехьа, хаза нехан санна чӀогӀа само хила дезаш ду вай. И сагӀин хьокъехь дийцар хаза нехан санна дукха ду. ХӀинца вай таханлерчу хьехамехьа, вай доцца хьалаьцча, вай Къуръан дешар тӀехь, ша хӀун деш ву, шена Къуръан деша хӀунда ца хаьа, шен доьзална Къуръан деша хӀунда ца хаьа, соьга Ӏамалур дарий те шен Къуръан дешар? Ӏамалуш хилча, сан лулахь волчо Ӏамош хилча, хӀокхо Ӏамош хилча, соьга хӀунда ца Ӏамало теша аьлла, я яхь хьийваьлла, и Къуръан дешар Ӏамадар тӀехь къахьегар, шозлагӀниг ламаз. Мела дукха хан ша ламаз деш валахь, мела дика шен ламаз хаьа аьлла ша нагахь санна уверенный валахь, ламаз дика дан хуучунна царна шен ламазах лаьцна само яр, шолгӀаниг, кхозлагӀниг сагӀина хӀума ялар хӀинца вай дуьйцуш дерг. Кхин цхьа хӀума дара ала лууша. ТӀаккха хӀара маьждигаш бен дац муьлхха маьждиг Нохчийчохь. ХӀара маьждигаш даима цхьана наха лелош ду. ХӀокху нуй хьокху, горгам хьокху, туалет ю, эца езарг хуьлу, кхин ерг хуьлу. Сайна хетарг боху аса, сайна хетарг. Рузбане вогӀуш хилла волуш волу, мичча маьждиге и воьдуш валахь, кӀирнах цкъа ша рузбане воьдучу хенахь шен йиш ялахь, 15 касси чу стаг тесча, 50 рублей. Йиш йолчун гума ца боху вай. Шена вирд дина и тӀе а лаьцна, каждый рузбан денахь муьлххачу маьждиге ша вахча, 15 цу касси чу тосуш, баттахь 200 рублей бен тосий цо. Баттахь 200 рублей дохка йиш йоцуш, хӀинца тахана шийга-шийга хаттар а хӀоттийна, хӀокху чохь болчара масса, сан йиш юй теша, маьждигана баттахь 200 рублей дара аьлла хаттар хӀоттийча, йиш ю аьлла нагахь санна, хьуна хьан чохь долуш долу эссо хьуна жоп лохьа, и тӀе а лаьцна, и дӀахьовсий вай, вай проблема дӀаер яра. Вай хьуьжар ечу хенахь, вай куза хуьйцучу хенахь, вай чикх хуьйцучу хенахь, сагӀина хӀума цхьаьнга аьтто балболчуьнга хьанех ло, хьанех ло баха дезар дацара, маьждиг проблема ерг дӀаер яра. Аьтто хир бара. Вайна беркат а дара иза, хаза нехан санна доккху. 15 кӀирнах маьждиг чу тасалуш воцуш волу стаг, и да долуша, и бӀаьрмециг стаг ву. Дала дӀахецалучарех дойла вай. Дала оцу даьхнех беркат дойла вайна. Дала и даьхни дӀахецар бахьана долуш вай доьзалехь беркат дойла вайна, кханалерчу къематан денахьа Дала цӀерах хьалдолчарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.